Cerdas ya. Cerdas. Pertandingan di malam hari ini baru memiliki sedikit karena kedua belah tim, kedua klub mempunyai pemain-pemain bertaraf nasional. Dari Terang dan Fajar, dari Ada Dimas, ada Mahfud. 98 Is. Wes, grogi. Bagas. Bagas. Kamu maksudnya baru. 10, Dimas. Kerasnya bukan main, kawan, ya. Sudah mulai melakukan servis. Ada nomor 4, Dadan. Andri sama dengan Dimas. Umpan, umpan pendek di gelondong. Jackson.